project ke parlopon arong asara tumpen pherangkia mai kangi Rongker Karklialong Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Emi Sikadom Tirang Piatum Kachetongdu Dhentaghat Longkro Arong Amekar Ronjon Singh Teron Humpho PMAYG Ahemso Kikimpi Patang Tede Jane Mart Blackberry Store offer you an exclusive top quality clothing and accessories comprising of formal shirt, casual shirt, polo t-shirt, jackets, denims and all kinds of winter wears and many more. Visit Jane Mart Blackberry Store at Deepu near Karbi People's Hall main entrance, Deepu, Manja Road. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time Birtang Tonpen Arju Panikta Arkoe Chikloni Pai Trogarni Solar Project ke Parlopon Arong Along Ronga Sara Tumpen Land Compensation Along Kachiton Te Lapen ke Chokche ke Dokok Jok Herangkia Mai Kang Nipon Herangkia Mai Kang Nipon Ahut Kaning Jipon ke Methang Along Le Pata Dolor Pen Komentuni Pen ke do Hapisar Pusar A Ove Pen ke do Abarib Tharve Jangpong Saru Sarhangatumaphan Compensation ki Pipon Pelapen Pongni list PH dami haladak kedovek amekar abari matum amen klangdunde bontami haladak non ST atum edondoni atum amen dodunlok lapen angtan pen atum amen nangke dodunlok aputaksi pherangkia mai ingipon lopusi thampon rongara datum pata longle kiduna tengpen compensation kiponangchi lapen pata kavede datuma phanstami lisalong amen thaponangchi non ke longle kidunvek atuma phanta compensation kipon pelapen Ajaha karong amena bangki lisa long anta amen avidun setke ning duklo puta ning jepon kibutung nalo ala miatum hanlo korja thoma ke thanapsi kal bitomen thambek nei pusin hin jepon Tapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ki chari pon tim Karbi Anglong atum nituma phan nat nanglang pon pilapen nang matha pon pi polote nituma long leta pek pon thek thelapen do or die kache songpon arjap thibji puta ningje pontu dak am thangarong beda bangke dinu taklangkle nakal asol nakal lapen ku hatukarong harong stame hadak tame tuteli alias mesti kan khidar hadak konta mesti hadak tame puta ka betum do hadak tame puta ka betum hanma ke dilhin pe ke tu ngalo puta kintu ka betum hanke respon tame thapon pibek nangji mesti me chutre lo lapen hadak ani ham kerang banalo kapre karong tame ama sap kaki thanjo se halak ang than tang amek jitu accordingly mane arona teng pen GPS ke pilot phamsin jeli pen konsel aso phan me tum kuching contractor dram han samni chimrilo Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong Live Arkoi chikloni phai phorni Karbi aradatum prekja mahawara long rongker karkli kepadopona son thaksi Hanjang langso hawarmati Karbi Anglong Autonomous Council emi sikadom tirangpi arong along tami rongker karklia jamek misen pen ke pachun pon labangso jamek along Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin Sitami chetongdun Lasonsi lakhaing ko rahini Sarupathar MEC constituency angkang Hanjang langso mate MEC kadom tirangpi amithanga hawara long Ningka ni sekpen arnamarnia phan ronggroup me phun me etpen kapaprang pon thekjia phan mate rongker karkli ajaimek paman ponlo Lasonsi arnisi vedang pong kongchin timung arong mijing tiarong lapen sodarterang arong rong thomarong along rongker karkli ponajok along Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin Karbi Anglong Autonomous Council MEC kadom terangpi BJP Sarupathar Mondal Committee Amaipu Lokhiram Rongpi pen ke chenglok penangan ke thekiring atum chetong dun rinti Lapen hawar hapat ronggroup me phun me et jiaphan rongker ahirjume johangpon rong thoma rongker karklipon akuru sara tumalong pen birta kiripon longa tengke womut wokan langthe langpong anta mi sensan pusi thanpon Balipathar pen present erang Karbi Anglong Live
Lakha Kriketom Langhin constituency ke parlopon Samilangso ITDP development block angkang Dhentaghat Plongkro arong along Sorkar pen kiduk det ke boydet arad aphan ke panong pipon PMAYJ hemso ki kimpi arpu ke na bangpu Ronjon Singh teron hum pho hemso non pu anta ki kimpi patang pi pedet pu alam ki ke klang Samilangso ITDP development block ke parlopon pinangan adimalong kedam tanga huta apong kiduk kelak arad atuma phan ke panong pipon PMAYJ hemso ki kim ke patang pi pedet alam ki nang klang lo Lason si non suri hini rain kora hini pen suri hini rain kora ke thom dihi na baha aningka na farman Dhentaghat Plongkro arong amikar Bijoy Teron Jangmet terang pi mira ing tipi la pen tara kro tuma phan nang ke pale PMAYJ hemso ki kim pi arpu ke na bangpu Ronjon Singh Teron abang ki kim patang pi pedet anparta ki klem pi pami medet pu alam ki nang klang thulilo Tangte Ronjon Singh Teron hin pen bangso PMAYJ hemso hum phoki kimpi patang te depu alama puthak Samilangso ITDP development block video junalinat Langhin VDC chairman Bir Singh Timong anparta gram sevakatum chini lora phita kupia potsi Ronjon Singh Teron aphan langding loma Bijoy Teron la pente nilirong amen ke Plongkro arong contractor amen ke Ronjon Singh Teron second installment tangka bang ke nililong withdraw from one si nili withdraw from along signature pidun lo laso withdraw from alang litum pon lo nililong ke angke ita nampaklo lo semen nampaklo lo jitu lintar ke thokaphan busi lintare thokaphan busi nili hala ekta bag bikok lo jitu angke rot nang thon thedet kwal nang thon thedet lo amasi nilela so semen ke pangtang nang kok lo alang liphan arona ting pen insai hai hiloma matang te alang litum ta bang solong kachirap dun dokok ma pu chirok tok araratum chithan dun sai anpin lo lasia jat pen sitame lahum pho ahem so ki kimpi ke patang te dolang an sitame prabjin pen ki kim ke patang ponchi aphat hum pho ahem pho tu ma hin pen Ronjon Singh Teron aphan la pen Samilangso ITDP development block aphan pachini pon nalirong ke Plongkro rong la bangso hem ke nali hemasor pen ma mate nali men pen nili hemasor amen nali hemasor men ni son Jangmet terang pi abangso contract ki claim abang hu men ke nali chini ma chini Ronjon Teron chini dalu nirita tamane rong isi hai contractor case sisteme second installment ulai alu ta cepat tang ti dalu nirita chini dalu contractor men ke contractor men ke Ronjon cool ke opik Ronjon Teron tanang lihin bela so hem patang serai phan ko pisi tuning ring tung sokar phan ke tara kropu la so hem ke long ke lanang limen nilimen lo nang li rong amen ka nilirong amen ke Plongkro ro kala so hem a contractor amen chini manang li Ronjon Hai Teron rom pero dong mukak pen sem sing inti karbing long lai JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwear to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. Do isi akis isi peri me akis alamang ke itum Karbi Anglong arlo isi peri me attracts nalian
Dipu rong sopialong kedo producer Kalpana Barman mati Kalpana Barman KB YouTube channel hin pen kedo an Karbiang long araraphan ningkan kimi la pen Karbi Youth Festival ingdeng phokep Golden Jubilee akardom ke pajirpon Kalpana Barman hin pen Karbiang long la pen West Karbiang long araraphan ningkan kimi mati surihini ra inkora pli akardom la pen thu non kevangji arkoi Niphai Krehini pen Krisir Kep Angbong Dipu Taralangso Karbi People's Hall Mate KPA Chalong Karbi Youth Festival Ningkan Phokep Sertalin ke Chok Mate Golden Jubilee Aliralon Lapen Ingsam Jin pen Ketalon Pon Hekji Aphan Arnamalong Hirjumi Thangponlu Lason se ahin na hin pen Kevang Hawar Mate Zones do anatum Angbong Misen pen Kachepati Ponlong Ji Aphan Tami Arnam Parolong Hirjumi Hangponlu. News Desk Report, Karbiang Long Live. Arkoi ni Pai Porni, Jirikinding, Rong Chingrum, Dongkamukam, Rong Meterang Lapen, Lower Dilaji, Joycing Terona Rong Alongta, Ningkan Harjon, Rong Rup ke Pamisenji Lapen, Rong Amikar Atum Okpran ke Pamisenji Aphanpura, Rong Ker Karkli Pona Jamek Misen Mi Etpen ke Pachun Pon. Lakha Sirkep, Amring Constituency Angkang, Jirikinding Municipal Board ke Parlopon, Rong Chingruma Rong Along, Sansola Rong Ker Misen Pen Karkli Pon. Labang Solong, Rong Asar, Jonasing Be Japonsi, Guru Saratum Anta Misen Pen Arnam Kitheaphan, Thok Jirpon Pamisi, Arnam Akingri, Ningkan Arjon Mepun Me Ejiaphan, Hirjumi Chohang Ponlu. Bangso Jai Megalong, Jirikinding Municipal Board Chairman Sing Terang Pen, Adi Sang Hotum Chetongdun. Labangso Jai Meg Along, Ni Marlia Tumahin Pen, Non Pen, Eprang Kevang Ji Anke, Aron Barim ke Kroyara Ratum Anta, Chelar Nangpo. Jesemet Sopinso Tum Peng Chojun Rongker Karkli Pen ke Chenglok Arna Masaya Long Anta Methang Pindeng Chipindeng Pon Pamisi Maya Long Paledunang Pupusi Chuning Ripon Tim lake Jirikindeng Kaparlo Rong Chingrum Malong Sedulo Pini da Arkoi ni Pai Po Pajetondun se Aning Kanwanga Son se da Rong Chingrum Marata Tum Stame Rongker Chor Klipon lo la se Peneng alang litum peneng ana rongker kacor dipon lagi ning kaning korok pagi cok lo bose alang litum dak rongker komiti tum ahin penang kecini dun lo lasi non la bangso rong cingruma arongker pamalong cokli cop heju akurusar tumpen litum pan Karbiang Long live kilang ara tumpan kirang sot sora lam anang kecini dun panse chuning ripon lo pula sana litum peneng ning kaning korok pagi cok hunang litum kopiti cek cesi pon pen keren kita mamu dakan kesam son lo mesen oh kardong lo ni tum la rong cingrum puke pining aning kaning korapo artana ke pleng lo lasi ni tum kirung kerek pen tum ta lage sansila perda pose ni tum klempon bom le lasi hala pu bang sansila lo pu bang ke diri gendeng lo ali langi ding lo la bang ke ele kase lo hala bang ke than lo lasi sansi pining aning kanan ta ni tum kirung kerek kan se kini Karkli itu pojota umur bukan kami mesen no Lason Thak Thaksi Dongkamukam Rong Sopi ke Parlopon R2 ke Kang Rong Meterang Arong Along Tami Mepun Me Etpen Kuru Saratum Rong Rup Don Mekar Kedo Anaphan Arnamangnu Ahirjume Hang Pidonsi Ingsam Jin Pen Rong Ker Karkli Pachun Ponlu Lapu Lumbajong Constituency ke Parlopon Dipu Rong Sopi ke Parlopon Lower Dilaji Angkang Joycing Teron Arong Along Sitami Ada Porphai Troxia Por Malompen Kuru Saratum Rongker Karkli Pangcheng Ponsi Kaddu Kave Dona Mekar Kedo Anatuma Phan Sitami Hirjume Hang Pidonsi Ingsam Jin Pen Rongker Karkli Ajame Pachun Ponlu Lihin pen mati hong haria mai pen nilitiri pi klembang pi pen postame nili hin pen kacuni kang tung kapacini kang tung bang lason lo nilitum karbiak hayatum ilitum karbiak hayatum ke pindeng sumpot kacing hon ke suar lutum si cing hon chat ma pu bang si nilihin bang cini dam lo la si aki ong nili supin sutum han si cuni ring tung mit hang pindeng sumpot chok lim pen rongker punon
มาเตจูจูนะลองปุนนเป็นการตุยลองปุนนสิตามีแท่งเป็นเด้งสมพดชอกลิมเป็นเลดูนะส่วนเตียร์ดีดุกลองจีผู้แบ่งสินลิเห็นเป็นดังมาทัดHong hari kulo tangte pili tundang tang ananingkan pistame ahina hi mate rong ker padu pistame lason dibang nili tum hek dunong lela lapen nili tum methang mista set hek long lela la sing nili tum penjong si pinjong kon pelo plote itum kar di hong haria sorlo tumang ke lason ke kimat kunon ba pindeng sumpot kuno cepak lang helo cepak tek helo ba jujun punon peng punon rongker punon stame la sona pindeng sumpot ke cingthang thelo ke claim ke damalo sta la simile tumbang ke rongisi soalwa hin chipin khatlo la sipinia bangke nilitu rong singrum karbi soarlo karbi ongri soarlo tum ana bang nilitum chipan khatlo je nilitum sarm chot chot tumbang ke selengar jon chipang warpo la pen penang an asar pi mara tuma bangke pi sarpi cikok bo la pen pinia bangke ni litum ke pinia kelo pinia ki ka hia kelo Jirikindeng pen Samsung ingti dongka mukam pen Wiki Bay la pen Dipu pen Longsoda ingti Karbing Long Live Tang te pini Karbi Prime Time berta ke lapan si kang ton paniklo